wir yn lyflu a hyfryd yn gweld nhw mor gyffroes. Maen nhw wedi bod yn gweithio mor galed a nawr amdano nhw yw amdano'r athletwyr sydd wedi bod yn gweithio dros y blynydde i cyrraedd yr adeg yma i cystadlu dros y gwlad. Lowri, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn. Ti newydd gael dy fag. Sut ti'n teimlo? Waw. So dwi'n methu aros i gweld beth mae popeth yn edrych fel. Mae hyn yn lot fawr o kit. Neis. A dwi'n siŵr fel athletraig wyt ti wrth dy fodd i gael lot o ddillad. Dwi'n mynd i fod yn gwisgo fe'n beth nawr. Couple of jumpers. Ie, Pris T. Pris T. Gyda shorts, y joggers fyd. Nice towel. Wow. Lot fwy nawr i fi'n meddwl. Ti'n teimlo bod hwn nawr yn gwneud e hyd yn oed yn fwy swyddogol? Ie, mae'n neud e fel... Mae'n digwydd. Gret, wel, adro ti fe'n i drio popeth ma'n i weld i popeth yn ffito. Diolch yn fawr. Hei, Rhys, diolch yn smart. Ie, dwi'n teimlo'n smart hefyd. Teimlo'n gyffroes iawn. Ie, beth mae'n golygu na'r te? Ie, dwi'n teimlo'n balch iawn yn y tracksuit Cymraeg. Sa'n cael siawns i gynrychioli Cymru wneud gwisgo'r Pris T Cymraeg yn aml iawn, felly dwi'n jyst mor cyffroes. Wel, Eluned, mae'r cyfan yn swyddogol nawr. Sio mae'n teimlo? Ie, mae'n really cool. Dyw e ddim yn teimlo'n wir nes chi'n cael y kit, sa'n credu. Ond, fi'n meddwl bydd fe'n edrych mlaen nawr i fynd i Birmingham a gwisgo'r kit na. A mae cael gwisgo'r coch, siwr o fod, mor bwysig i ti hefyd, a cynrychioli dy wlad. Ydy, mae'r Gemau'r Gymanwlad wastad wedi bod yn darged mawr i fi, yn wedi gyda fel cynrychioli Cymru a nid fel Pryden, a o'n i'n siarad efo chwarae wythnos diwetha, a fi'n dweud, os ti ar y podiwm a hen wlad fy nhadau sy'n chwarae, nid God Save the Queen, a mae'n nesyn really special. Dyna yw'r freuddwyd, dwi'n siŵr, ie? Ie, dyna. A ti'n barod at y gwpan hefyd i fynd? Ydw. Beicwraig yn nico caffeine, so... Mae eisiau lot o gaffi. Bydd fe'n cael lot o fefnydd, so... Pawb wrth ei bod yr athletwyr sydd yn mynd i'r gemau gyntaf nhw i'r athletwyr sydd wedi bod i 4-5. Mae pawb yn dweud dyma'r kit gorau maen nhw wedi gweld ar gyfer Tîm Cymru. Ti'n barod amdani, Lowri? Methu aros, honestly. Mwy na barod. Pob lwc i ti. Diolch yn fawr. Diolch.